بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вай вешин хаттар ду, дуккха нехан хуьлу иштта хаттарш. Ламаз тӀехь вай доьшуш долуш долу, чӀогӀа доьшуш долу ламаз тӀехь, Ӏуьйра ламазехь, маьркӀажа ламазехь, пхьуьйра ламазехь, цхьаболу имамаш «بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين» олий, и «بسم الله الرحمن الرحيم» чӀогӀа олу, вукхара чӀогӀа ца олуш, меллаша олий, «الحمد لله رب العالمين» чӀогӀа олуш дӀадоькъу ду ламаз. Цу хьокъехь Ӏелимнехан разногласие ю. Дукхахболуш болу Ӏелимнехан мнение, и дагахь ала дезаш хилар ю, имам ШафиӀис чӀогӀа ала деза аьлла иза. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа веана волуш волу шина халифо, Абу Бакарс, Ӏумарс, и «بسم الله الرحمن الرحيم» дагахь олуш хилла аьлла ду, дӀабуьйлуш сразу «الحمد لله رب العالمين» олий дӀабуьйлабелла аьлла. Делахь Ӏелимнаха боху, наггахь чӀогӀа дешарх хӀумма а дац. Дукхахьолахь пайхамар шен дахарехь и «بسم الله الرحمن الرحيم» дагахь олий, «الحمد لله رب العالمين» дӀаволалора аьлла ду. Наггахь «بسم الله الرحمن الرحيم» олий волалора аьлла ду. Цундела Ӏелимнаха гӀолехь дерг, диканиг иза, меллаша доьшуш, «بسم الله الرحمن الرحيم» хьайна хезча дагахь доьшуш, чӀогӀа «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀаволалуш леладар иза гӀолехь лоруш ду. Хотя наггахь чӀогӀа ала йиш йолуш ду иза боху. Иза цхьа вай къийса, цхьа чӀогӀа гуттар цхьа леррина леладан хӀума дац иза, делахь иштта а дан йиш йолуш ду, и вуьшта а дан йиш йолуш ду. И чӀогӀа дешнарг бидӀат деш ву ала йиш яц вай, и дагахь доьшуш верг нийса дац ала йиш йолуш дац, иза уже лело йиш йолуш ду, доккха хӀума дац. И вопрос Ӏелимнах къийсина хилар бахьана долуш, и шина дешах муьлхха лелош верг галваьлла харц ву ала йиш йолуш дац. والحمد لله رب العالمين.